We cuk lëu kɔc daai South Sudan Big Bell, tɛ̈m thiin cieŋ ë Jiëŋ, cieŋ thɛl, cieŋ jot bɔ̈, ɛn ke Maliet Deŋ. Raan tök ënɛn wën jam ëkööl cï kööl abëri lueel, fadhal lueel rinku. An cɔl Athiëŋ de Gɔ̈ny na Jäŋ, an man tiir atem de tiir. Athiëŋ, ca lec arëtic në dhaman piɛth ca yen wok, we kɔc daai, mama Athiëŋ kë jam kënë yen ëkööl cï kööl. Kë bï wo jam thïn ëkööl cï kööl, ë cieŋ ë Jiëŋ yen ë wo jam thïn, akɔɔr wa lëu wok da, ba tïŋ da, cieŋ de Jiëŋ, ye ŋö cï, ye tïŋ cï rɔt geer ku ye ŋö ye tïŋ kë rɔt geer cieŋ ë Jiëŋ yic. Oh, këriëëc ëbën aya geer. Ke ya këriëëc ɔ geer ëbën ɣɔn thɛɛr. Ku ye rïn da ruɔl, ke kï lɔ geer ëtök, ë thiëëk, ŋa ŋot ke muk nyin yɔk ke thiëëk, ku ka ciɛl thiëëk. Ciɛl thiëŋ da ruɔl. Thiëŋ da ruɔl acï moc ëbën ëtök. Ku röp agam, aröp anyuɔ̈c. Ku rïnyë, aye moc cath ëtök. Ara mony ye jɔ tïŋ ye moc ëmën, acie moc ke cuëër. Thiëëk ɣɔl, aya wet dɛ wundun we dhïc. Ku bï wëth thii ke dhïc, bï ku jɔ lueel awo gɔ̈k, jakï rɛɛc ke run kä miäk ke jɔ gam, ku gɔ̈k duɔ̈k cï piŋ. Aŋic wënde wël lël, ku aŋic wënde wël lël, ku ka ŋic nyande wun lël, ku ka ŋic nyande wun lël. Alë miäk, ke ka bï jɔ bɛ kɔl abën, cä le kɔl bɛ̈n agɔ̈k, ka bï jɔ kɔl bɛ bɛ̈n yan jot. Ke jɔ lɔ wë yan, ya nyan arëk ya jɔt. Yïn cï gäm ë jot, abar bɛ rɛɛc ke run ke kede, ku ka det piɔ̈u, ku ka det piɔ̈u. Alë miäk ke jɔ lueel yan thiëëk. Bɛ bä ku kar a yïn arëk yï ke nyan, yïn ke tɔ̈i rëk ke tɔ̈i. Aba jɔ lɔ ke lel, aba jɔ lɔ ke lel ku lel nyïïr adalë miäk ke jɔ lɔ wou lɔ të rɔ kɔc dït. Mɛn cï rɔt rɔ kɔc dït, aca jɔ tääu raan acï lɔ biic. Amiäk kööl ke mony bɔ̈, bɔ̈ ku ka, ku na kël kɔc tïŋ piɔ̈u ka cï gam, ye la ye lë cieŋ de baai la lëu. Ku thiëŋ duɔ̈ɔ̈l, ye lë raan gɔ̈k ë ke moc atök ku gɛm raan, acï ya ku ge ciɛl thiëŋ da luɔl. Thiëŋ da luɔl, ëmɛlë acïn kë cie tik, ke wu yɔl ya cïn, ye yen thiëëk, yɔ jɔt yïn, ye yen thiëëk. Yɔ këny yïn, ye yen thiëëk, yɔ kot nya, ye yen thiëëk, ku këlë kɔc ca jël, kë ye diäär la jäl, alikë week. Ee yen, ma wën cuk lec arëët, ye luel kë ye diäär jäl kënë tɔ̈ kënë wok, ye ŋö mishkila dan ye cuk wuɔ̈c mɛn tënë? Ye diäär jäl awuc cin adï? Ke cäk wuɔ̈c akï, ɣɔl ke da ye nyanya, ke ka cï yööt, cɔl ya ca ŋic lɔ lar ke ya yɔl yɔm në miäk de rook ye, acïn mony be bɛ la thiaak, abï mony dï thiaak. Ku malë wek tiŋ adhïdhï ayakë thiaak. Abë ya ŋu dɛ̈r ben yök cä rɛ̈ɛ̈r bɛ̈i yiic, ku ka ye muɔc lɔ yök, ku ɣɔl yïn ye lɔ nyɔl. Cï likë wek, kë ya wek mïth, kë ya wek lɔ gɔ̈ɔ̈r kɔ̈ɔ̈c ye dac. Ee, ku cï lë ba lëu wok ëman, cï mɛnë thiëëk mɛnë cï la, ɣɔ̈k juëc arëtic, ayï raan thɛɛr, ɣɔn thɛɛr ye kɔc thiëëk, mɛnë adhöŋ ayï yen nya. Ku mɛnë acïn mɛnë adhöŋ be yen nya, ku thiëëk kan kë cï gal, ë gal kënë. Cie tïŋ kë yen ca bap jɔl a yöl yɔm yic ëmën? Acie ye. Yïn lim. Ada arëk yï lim, arëk yï lim aba ca ya cuar ya cil. Wun nya, ku le wun nya duɔl an ya, ku ya cil këde ka cï raan kuc ruɔ̈ɔ̈r, cï raan kuc taari. Aca la ye raan gɔl paande. Ee kë yïn ala dhom roor ada le miäk ke rɛɛc cï ba ca dek yï wal. Dek wal. Ku rɛ̈k ke ye raan. Aca raan acie dhiëët ke kääc ye kɔ̈ɔ̈c ke cil. Aye dhiëët ke ye riɛm, ë jän të rɔ wun, bï të rɔ man. Ku bɔ̈ ku yen raan. Yeŋö yïn ë cɔt dek wal? Ee kënë ka cï wek ŋic lɔn de yï raan piɛth, raan be piath aliu. Ku ye tïŋ raan lim en. Aha, ye tïŋ man de raan de lim man, jël raan man raan thïn man, ku le paan yï nya ke cï nyan nhiaar nyan thïn piɛth, ku lo le wek an cïn käŋ, kuɔny kë yen nyan duɔ̈n, ye miäk ku lëŋ ke thiëk aba looi, ye tïŋ de lo run cï, ye run man. Arëk alo yot. Yen mɛnh adhuëŋ ŋic kë, mɛnh adhuëŋ ku ka de piɔ̈u ka ye ŋic abï nyan aciëŋ apiɛth. Ke lë kɔn a kënë ke cieŋ. Man ke ke lë duɔ̈i, cï mɛn ɣɔn cï luɔi ke jɔt ke ɣɔ̈k de ke looi ke cieŋ de. Yen a ye tïŋ wäl ke ŋic cieŋ apiɛth ë yäl an de ka cï lɔ poc poc. Tɔ̈ wa ŋuɛk thok ke tëlë. Ke ka ŋic de mony, ë mony de nyandu. Ku da ye tïŋ wään de cäär ke gäl loot acäl ai, ë ke ye kɔc röt gɔ̈ɔ̈l. Aye ku dal, yeŋu cï mïth aa wïc dhuk. Ku ɣɔn thɛɛr mɛnh ë Bor aye ŋic, ku mɛnh ë Tuï, mɛnh ë Bor aye luel ka ye muc juɔu. Ku mɛnh ë Tuï aye tääc duëëny ke la riny ëlë. Ë mɛnh ë meth ëbën acï lɔ gäl alë ëbën. Ku kë cï la gɔ̈ɔ̈l, ë baŋ thilony aye cieŋ ë cil gaac, ku jɔ luel bï bɛ dɔm ye wui. Jɔ dɔm ye wui, jɔ cath riɛl riɛl, ëlë ke moc ka cie moc. Yen ke yïn rɛɛc. Ë lueel raan cieŋ ë thar, raan acie moc të cieŋ ë bɛ la miäk pai tök acie moc raan. Cie moc arëk agam. Ku raan mony bï gaac tääu arëk be jɔŋ wek. Cï meth wek, cï man rɔt ë guöt kɔc wek. Aywa. Yen ke moc dït. Ku mony cieŋ alath yak acie moc. Yen. Kë cï limdu rac ka. Ka ye lueel kë cï kë tïŋ cï limda rac. Yen wek kɔc daai South Sudan bïk bɛ lë köl cï köölë, kënë cieŋ Jiëŋ en jiɛɛm wɔ thïn, ku wël thɛɛr ke Jiëŋ ke jiɛɛm wɔ thïn, kɔc dït kuɔ ke yï tɔ̈ wɔ dï ɣɔn. Ku nyin ë dhaman cï kënë, kɔc ke run ë tɔ̈u kadï. So yïn mama yïn ba bɛ thiëc ke man, në cieŋ thɛɛr ë Jiëŋ yic. Ë Jiëŋ, ë ye ka ke looi dï, ku Jiëŋ ë mɛnë looi ka ke dï, ye ke tïŋ ke thöŋ, luɔi Jiëŋ thɛɛr ka ke, ku luɔi Jiëŋ ë mɛnë ka ke. Acï thöŋ. Yo, woi den. Acï thöŋ, ke ye ke cï thöŋ. Meth aye dhiëët yï tök. We monydu. Paandun ku Nhialic ye woi week. Ku dal ë miäk le bɛ̈n nyan thiil. Ke ka lueel wëndu ku lueel cï yï be tïŋ. Ë baai bak. Alueel ye keek bï ku mɛnhda ë dhiëët ke. Ke yï jɔŋ lɔ looi yïn jɔl a ruuk yï lɔ piɔ̈u tem. Ë kënë ka cï ye thöŋ, ku ɣɔn, yïn ye dɛ määndu, ku ɣɔ̈kku, ku ɣöndu, bï bɔ̈ ku nyuɔ̈ɔ̈c adal ë miäk, ca tïŋ këde dhɛl ë woi ke luɔk lɔ ɣäu ke. Ke man dhɛl wëu kuc ka jɔk ë tiɛɛt yï cin. A jɔk ë tiɛɛt yï cin bɔ̈ ku lueel tiŋdu ku lueel, ee raan ka liu meth dhälic. Liu. Man moc. Man moc, aliu thïn. Yen ke tääde nyal wël, aliu thïn. Ee wɔ mony dï. Acäl ee ke wëu. Ke ka lïm ke week, ku da ye wään thɛɛr, ye ke ɣɔ̈k, këde kë ye man cie mɛnhdu. Mɛnhdu. Ka ye le we nyïïr thɛɛr, wek cie marɔ̈ɔ̈r kun ake cak cou, cï man cou nyïïr ke run, cou ke marɔ̈ɔ̈r ken bɛ̈i yic. Wo nhiaar, wok nhiaar mär kuɔk. Acän man moc aye tïŋ ke yen mo. Yöŋ piath man ke ye nya, ku jɔ yï thiaak, ku buk jɔ marɔ̈ɔ̈r du yök baai, yöŋ piath de. Piɛnhde yen ke yï nyuɔ̈ɔ̈c. Man ciɛl yï nyuɔ̈ɔ̈c, tiŋ de paal aca duŋdɛn cï kuɛm acï be bɛ̈i ba bɛ̈i kɔc. Tiŋ de paal aca wanyde be lɔ jɔt, ba bɛ̈i guöör. Ajɔ guɔ gël, ku lueel ka cï dak, acï kënë looi wël ku käl ku da liu. Ke ke yïn ka wanyde paal bɛ̈i guöör. Yïn ka luup ë guöör tiŋ de paal. Ë kakë piɛth ɣɔn, të rɔt wook. Ke man dɛɛl, de kë yï la gël. Aye cie ba gël, ka ye tïŋ ke ya dundu. A lɔ lueel ë wul ka le wën thii le. Ku dam wël yak cuɔp piny mɛn ku ye marɔ̈ɔ̈r ke diäär tɔ̈ baai mɛn. Adɛŋ wël ye dɔc dït ke lueel, aye la tënë ku le tënë ku le tënë. Cït ke dɔc dït ke marɔ̈ɔ̈r ke riɔ̈k bɛ̈i ke mïth mɛn. Ye ku ke riɔ̈k ku ke wo ka ye ke nyɔ̈ŋ. Ada le jɔ lil ke yï ɣöör rec ku ka tïŋ ke de ke mɛnhdu lït të lil ke ye ŋa yï lɔ luɔ̈p guɔ̈p ku kara. Aye tiŋ lɔ cak ku lueel kara da ye ŋö cïn guɔ̈p a yen ku rɔ mɛnhdu ka cï ke ye dɔm. Ke lueel wu yök ke lou. Yök ke lou, an kï dï lou. Yïn cï miɔc athabuny. Ku lueel aka cie wak. Ku ka cïn dï raan ë yök athabuny. Ya yök lou. An cï miɔc kë bäl yup. Ya yök lou. Kara mïth ye ku ke tek rït. Ka ye lueel man ye nyɔŋ ya we, ye we nyɔŋ. Nyɔŋ ye we nyɔŋ, ye ya we bɛ̈i riɔ̈k. Ye ya we bɛ̈i riɔ̈k, bɛ̈i mïth. Ma ka muk thaap. Ada de raan cï jɔl agoon. Cï jɔl agoon ma ka rai. Cän ke mɛnhdi. Kïn bɛ lim yan. Ku cïn yïn bɛ jam mɛnhdu wën dhiëth yïn cän aŋic tap ɣɔn cïn dhiëth, atɔ̈ dhëri ku atɔ̈ dhëri ku ŋɛ kënë man atɔ̈ wun thɛɛr. Cïn yïn jam wën, wëndu ku bï paandu cɔp piny. Ya yuk lɔ ku kɔc ye lueel ë talapun diëër ke ke ye wee nyieth ke wo cï lamba. Ale ya lueel akëdï, yï ya le lamba ba bɛ kuɛɛl ë talapun diëër. Ke lueel ke ke cï lamba tɔ̈u ke këdiën a wee jël alë. Wɔ ye lueel këdiën a wee jël, cïn a wɛ̈t athïn. Cï lamba. Yï yɛn acie jam wëndu. An cie jam wë yen. Abï jɔ nyääŋ meth ku jɔ jäl. Man cie la thuuk, am jɔ liir ë wɔ meth acï liir piu meth abä jɔ bɛ liir läi ku ke ya ka lɛ̈i ɣɔn. Raan ë bï, ë ka bɔ̈ ke ye ku thum wekï, bï jɔ ruu ke lueel yen ba bɛ jɔ cam. Karak ya cï ba riɛk adï. Ku mɛnhdu, monyde aye yï la yɔn, monyde aye wei yɔn. Ku yen ke yan be mɛnhde wei. Wɔ cï be ŋic cieŋ mɛn. Ke riɛk an kam ka. Ke ye daai, ke ye ma rɔt. Yen ke riɛk yïn ba ke yï nyɔŋ, ku cï yï looi, ke ye ŋic mɛn moc kënë, e tik yen ke ye mu. Ku e sabab bï ya mu cï mɛn wan, mu mɛnhde. So yöŋ lë ba jɔ lɛ diäär mɛn diäär tɔ̈ në bɛ̈i yic mɛn, ku diäär tɔ̈ ke marɔ̈ɔ̈r mɛn, ke ye daai ku ye marɔ̈ɔ̈r, yöŋ lë ba lɛ kɔc mɛn, ke ye diäär piny. Bï bɛ̈i ken cieŋ dï marɔ̈ɔ̈r ken. Ke ya lɛ ke tök ke yic aciɛɛl. Ke yic aciɛɛl aya lueel ayïn, yïn bï wëndu dhiëët. A wën duɔ̈l, ba tïŋ të ye tiŋde wën duɔ̈l raan. Ku ja bɛ lueel ayïn mɛnhdhï. Yï, ye yan cɔ thiëëp mɛnhdhï, yïn cï muk yök, muk kï ke le wëi, yïn le wëi cï ku duɔ̈ɔ̈r yïn. Meth abï juäi dɔm, ku jɔ ruu ke muk, ku cool ke muk, abï Nhialic ku jɔ yï cie la taak. Acie yïn läŋ ël ke yan ka läŋ ël rɔt Nhialic, gal kaamda wo monydït ke läŋ, ku ba bɛ bɛ lɔ̈ŋ ë muk mɔ̈k aleel. Ye yam ya, ku yïn mɛnhdhï ëlë aya. Yeŋu cï la lë bɛ tak ba ye ja tëëk tëlë ku guiŋ namba dï? Ba jam mo. Ku ba jam we yan. Arëk ya lë meth nhiëër yïn. Ke da go ya ye la lel wälë ka ye ŋic aman. Paanden de tui, ku la döŋ. Ku wëndï ke ja tïŋ rïïr rïïr. Ke jɔ tiŋ de paan la cam yan de nyandï. Ca jɔ döŋ rou. Ca döŋ rou mɛnhdhï, ye lamba dï guël. Ee yen ke we mär ɣɔr ku yak mär ke nyïïr, ha? Wek wën ë cieŋ ë Jiëŋ wën thɛɛr, ku wën ë thiëëc Jiëŋ ake luɔi thïn wën thɛɛr. Apiɛth, ëmɛn ye nyïïrkun thiaakë, yak jam bɛ̈iku, yak jam ke we mär ke nyïïr, ku bï bɛ̈iken cï lɔ cieŋ ëma yek jäl nïmken. Cän mɛn aa bɛ̈i la cieŋ, ku ka cak wa mɛn aa yï ke la looi bɛ̈i. Lakin ke we mär ke nyïïr, ëmɛn ke daai mɛn yïn de nyandu mɛn ku nyandu acï thiaak mɛn, Dek yïn ë jam ba la lueel mɛnhdhï ba cieŋ de, ba cieŋ de, ama yek la bɛ̈i, ya ba bï ka ke nïm ke la looi. Ayo ke jam ke riny ka cï dhiëëth tëde. Riny acï dhiëëth tëde. Cï man ë riny. Na ye wok mɛn ka luel ku ka cie riny arë ka thiak. Yen ke tɛ̈n de moc ka cï, aye ku luel ku darë ka cï thiëk, acän ke riny dɛ̈t cï dhiëëth aya. Aye lëk mɛnhdu nhiaar raan, mɛn nhiaar yï la lɔ nhiaar man. Ka cie lë tɛ̈nden, cï ke lɔ tïŋ yï tï bï nyi lɔn cï de raan dɛ̈t ë nhiaar. Lɔn ë man moc lɔn cie raan. Ku da ye wäl ë ya däk yïn kë cï weŋ ka cök, ke man moc ka ya raan, ke man dɛ lë riny. Aye ke tïŋ tï bï nyin. Lɔ le ya ke yï moc ke tik, ku mɛɛthen. Ayen kï kënë ke jɔ dhiëët ëmɛn lë mïth ke rou. Ŋic kï raan dɛ̈t, ku ka ya lëk en ë nyandï, ku luɛɛl a nyandï, lɔ nhiaar nyan këlë, lɔ nhiaar wël këlë, ke ka luɛɛl ku ke, cie ke wëu ke, a nhiɛɛr en, ke ka be miɔɔc cï wëu. Mïthkï wëu ka cï baai riɔ̈ɔ̈k. Acï baai riɔ̈ɔ̈k. Ada yak lɔ̈ŋ mɛl kɔc kɔ̈k ka läŋ mɛl, ke luel ke ya wëu thii, wo cï të piɛth yök. Ku da ye wo ke mɛl, wo kɔc döŋ roor, aka kuc ku lɔn bï raan baai tïŋ. Ke baai cï riääk. Wëëth aye yïn ŋö man, ku man nyan kuui, ku man ŋa, agut cï wël kuui. Ku kë yïn tɔ̈u, yïn ë dɔm wëu. Ye ŋöör ke jɔ lëu pïïrdu yic. Cäl ya luɔl an cï pïïrdï, aca lëu, aye ŋa cäl ë dhiëëth abä lï muk, bï yï bɛ tïŋ cï mɛl. Mɛl nhiɛɛr ë dhil ke muk cäl ë muk. Ara bä ye kë thiin wal ë cäär ë cï kë tui, ku bï teŋ ŋiëŋ, ku lɔn bï mony ŋiëc. Yen, we cuk ke lec arëtic, ku mama yïn ca lec arëtic në wël piɛth kɔn cak looi wek kɔc daai South Sudan Big Bell, yen ke jam në diäär, në marɔɔr kan kënë, yen ke jam në kökuɔ, ku yen ke jam në dɔɔc ke muk wook, në dhaman thɛɛr ɣɔn yic, në run Pawɛɛr, run Abura Luany, keek aa jam, wo cï ke bɛ tïŋ, yeŋö cï wo bɛ tïŋ, ku wo ke muk röör kuɔn yak nhiaarë, yeŋö cï wo bɛ tïŋ, ku wo ke muk diäär kuɔn yak nhiaarë, kara ca wo tääu nou, dɔɔc adhiau arëët we thii, ku we nyïïr, ku we diäär cï ke thiaak. Ku kënë ë cieŋ de Jiëŋ yen ë wo jam thïn. Bara mama, le wo në cieŋ de Jiëŋ yic, ë ka cï ka ke röt looi wun thɛɛr, ama ke cie röt looi wun thɛɛr. Cï mɛn në dɔɔc ke piɔ̈ɔ̈th dhiau, cï mɛn Jiëŋ piɔ̈ɔ̈th dhiau ɣɔn thɛɛr, ama ke cie rɔt looi. Yöŋ we pinydun cieŋ dï, cï mɛn yïn Deŋ Marɔ̈ɔ̈du ɣɔn, yï cieŋ paandu, dï wo Marɔ̈ɔ̈du. An, cieŋ paandï, man monydï ka de gömde, ku ya wo gömdï. Ke kɔc mɛn ke ye la ke töŋ tëë ye tik cil, ku ya le de gömdï, ku man monydï ke gömde. Ajɔ wo bɛ kɛ̈ɛ̈k aŋö? Ë gömdï yelë, wo daai dïït yelë, aba tïŋ, ara bï tɔ yï ŋö? Ku bï diäŋ ë kööl ëu, ku yï gömde tiŋ thiil ë keremde. Kë jɔ wo kɛ̈ɛ̈k dï mɛl, ee kë ye yïn tec keek, ku ka kɛ̈l ke bɛ tec tïŋ ɣɔn lar ɣɔ̈k tɔ. Ɣɔ̈k kakë ya lueel ɣɔn, ya yiëk weŋ ë tiŋ, ku weŋ ë ke tiŋ, ku këlë ke këdï. Be ke tɔ̈u, ë ruɔ̈ɔ̈n pɛɛi, wo läkë, ruɔ̈ɔ̈n ë riɛl. Apiɛth, paanda kan kë tïc, cak tïŋ apiɛth, ë? Yöŋ ya we mïth bɛ kuany cök, ba we bɛ bɛ̈n bɛ̈i keni, ku cak jɔ rëër pan Jiëŋ, ku päl ke këde nɛn tï bï ke looi. Të cɔu ke week, cï mɛn aya lueel mɛn wo në cɔk keek, wo cï ke tïŋ thabun aliu, ku cieŋ dhadu, cieŋ acï tɔ̈u cï mɛnde. Yöŋ ya we ke bɛ këde ŋu, ca we ke ku ja rëër baai, ku ca ke ja loi bɛ̈iken. Acï rëër baai, ke yen cï rëër baai, baai Palom. Acie le kɔɔr, aye kɔɔr ameth, ke yï mɛl bï yïl paande lë, ɣɔn jiël yïn ɣɔn, ca raan acï kɔɔr ameth. A bɔ̈ ke bï bɛ dhiëth. Ë mɛnh aba muk, bï bɛ geel ë miäk, ku bï bɛ muk. Ya wën ŋa mɛl, ku ya ŋa cie muk, aye kï ca tïŋ. Cï tïŋ ke raan ëmën. Cï tïŋ mɛl. A lum thaap dït, an cam thaap dït, an cï jën, an cï gäm lɔ bei. Ee ke wëu kɛɛl ë ŋa ya lueel ayïn. Ateku ke. Teku ke. Ke yï nyan thiak, ke mony mɔ, ku ateku ke. Teku ke, yïn bï wëndu bɛ la dhïk yöök në miäk. Kän ke wëndï. So, ke aye marɔ̈ɔ̈r an cam wëndï. An cam baŋ ɣɔn mɔ ɛn mɛnhdï, acam, acïn kë ya cop. Cï yen? Cop, an cï cop. Ee yen. Akɔɔr bɛ lëu ke man, cï mɛn ɣɔn thɛɛr. Deŋ cï ye man nya la paan nyande, ku acï rɔt looi, ye ŋa ye la paan nya, paan nya tɔ̈ ɣɔn, ye ya thou, ku ye ya marɔ̈ɔ̈r, ku ye ya wurɔ̈ɔ̈r, ku ye ya dhiɔp, ke ye la ɣɔn bɛ̈i ke nyïïr yic. Ɣɔn dhiɔm ye la paan nya, ee dhiɔm cï luäk. Ayen ka ye lueel ɣɔn la, ka ye ŋö ciɛɛr ayï wën tök, ke da cï luäk. Ke yïn a paan nya, lɔ gum acän paan nya, abï la dɛ guär gäi piɔ̈u, moc abï röm ke tiŋde, nyanduɔ̈l, abï lar, cän mɔc ë kɔc lar, abï lar, ku jɔ wu guäk, ka lɔ de wu cuɔi, ke yen ke dhiɔm cï paan nyande la däk piny. Raan, ai raan ye la paan nyande ka ye raan cï luäk, ku da de wäk, ke ye wunduɔ̈l, ye ŋa thiak yïn? Ayen ka ye lueel akëdï ye la bä thiɔ̈u. Ëmɛn lë ben dɛ raan thiëk arëc cie nya yen cï ŋuɛ̈ɛ̈n. Acä röör acï ke pän diäär, anyandu mɛl, yen ka ye jɔ kuany cök ë ye ruɔ̈l, bï jam ke monyde. Ku bï man, bï ria ge lɔu tëtui. Anyandi yen ëmɛn ke ye cɔ kuany cök, ee jam ke moc amɛn, ya ŋa cam monyde nyandi. Ku man monyde nyandi, adhuɔ̈ɔ̈r, dhuɔ̈ɔ̈r tëtui, ya we nyandi. Cï man cï rɔt bɛ̈i la kuru, ku man ka ka tɔ̈ Madiɛɛm. Yïn cam nyandu, ku këdäŋ mony nyandu, atɔ̈u paande, atɔ̈u Madiŋ, ku yïn kïn tɔ̈u Kenya. Ye jɔ tïŋ adï man kënë tɔ̈u cieŋ në Jiëŋ yic, ama cï tɔ̈u cieŋ në Jiëŋ yic? Aliu. Aliu. Wala ke ɣɔ̈k aliu. Agut cï man dhiɔm dɛ̈r. Cï man aye luɛl wuyan acï juur. Acï juur ke moor tɔ̈u tëtui, ke jɔ lueel bä muk meth, da ee matui. Ee matui ka cï meth ŋïn amuk. Yen ke yï jɔ bɛ̈ny man ke yï riɔ̈ɔ̈c guɔ̈p, ku baai ke paan de man wä. Acïl paan ya paan de man nya. Ku na man cï we jɔ bɛ̈n ke we mat kenë nyïïr, we ai we cieŋ bɛ̈ɛ̈i mɛnë, ku käŋ mɛn acï la tëtëŋde, cï mɛn, dhaman thɛɛr ɣɔn Jiëŋ käke Jiëŋ acï la bɛ̈ɛ̈i a wäc mɛnë, ku diäär mɛnë, diäär nyïïr kuɔn ke rɛ̈ɛ̈r we kek mɛnë, ënë bɛ̈ɛ̈i ken yic, acï röörken, acï ke riu. Apiɛth, cak ke jam, nyïïr, ba ye cieŋ de, ba ye cieŋ de, mɛn cï nyïïr bɛ̈ɛ̈i riɔ̈ɔ̈k ke we tɔ̈ thïnë, piɛth ke cï kën. Tɔ̈u ke ke ya we ke la gam. Ke ya wek ke gam ti wun acï jäl paande, cï mɛn wun wɛl ë raan tënë. Cï jäl mɛn acï la kɔ̈ɔ̈c ke wën thiin dɛ̈t. Ku wëndï, ke de mïth ke ke dhïc. Acï döŋ. Ku la ku gam yïn wën thiin. Cie yï riääk baai. Yeŋö ye gam ayuöl yɔm? Ayuöl yɔm ye tëë. Ke kë ɣɔn ë monydït. Cɔl thäl ya kän. Bä thäl riaan. Ayuöl yɔm. Ayuöl yɔm. Ciɛk ye thiaak ë jur, ku ye kï man ye ŋa ye kuany cök. Agut cï ke wëu ke wëndï yï. Ë kë ye ke wo daŋ, cï ke la yiëk yïn. Ayï ka cam keek, ë tënë yïn wën thiin la ya tɔ̈u tëtui, ku meth ajɔ kɔn lɔ, ke luui Amerika ke lueel, ye muk ɣaal. Ku ka cak ke yök. Aca ke yök, ale wën thiin ke cam. Ka ye lueel ë kööl cï kööl. Wën thiin kɔɔr tik. Ka ye lueel kööl cï kööl, ade raan cam käŋ. Ade cɔl cam käŋ. De kë cam ke këde tui. Ha? Ku cɔl ë tɔ̈ wään thɛɛr ama liu. Aliu röt yöl yɔm ka cie, ka cït ba gam, acïn raan ë yï la gam. Ba jän paandu, aliu. Yï le mɔc dui, ku lɔ rëër ë dom mom dït. Da cï rëër ë dom mom, ke yï la paan ë wën paandu. Bï lɔ bɛ̈i bei. Ku da ye mal, ku rëër le da ye kara ye ku jɔ yï la ca col ke ya luɛɛl meth. Ke ka cï bɛ la bɛ̈n. La paan wën thiin. La paan wën thiin, wën thiin. Bï la col ke wën thiin, bï la col ke wën thiin, col të tui adan të thiin ke jɔ baar akutum wek kït. Ku jɔ bɛ̈n ku yïn col ku yïn mumeth. Col ke ya mumeth. Apiɛth, akɔɔr ba lɛ̈k wok da. Ë ka cï kakë lëu bï röt pol adï ke ye raan dït, because mɛnë, adeŋ kɔc bï piŋ yïn mɛnë, ku keek aa wo yïn mɛnë, ku ka wël ë Jiëŋ ke yok lueel, guɔ piath bï yï ya lueel, yen ke ye mim cieŋ. So lëu wok da ke ye raan dït, jɔ wo jam da. Cï mɛnë nyïïr mɛn tik mɛn alë bï moc alë bï dui mɛn, ku yen ë kat acï bï la la paanden, ku acï bï la la diäär thɛɛr ɣɔn ake kɛr abëi ken ë ceen. Yïn ë kɛr paan ë wun paandu, or ba la paandun, ku bï kɔc paandun bï la bɛ̈i. Lakini diäär mɛnë, ye kɛn nɔ kɔc wa lëu wok da. Diäär ë kɛt rɔt ke wël thiikë, kë bel kɔ̈u tɛɛm, ë dïïr thiikë, ë kɛt rɔt ke wël thiikë. Ke wël thiikë, ma liel adɔm ke man ku tëëu ke riëëc, ma lɛ̈t ke wël yï pa wël yï waŋ ku lei ku madiny. Ke cieŋ adhuut thɛɛr ɣɔn ke wo tiɔmda yic. Ku tɛ̈n, ë kë kac, lek tawol. Bï kek la col thïn. Bï ke la col thïn. Ai, ba de raan jɔ la bɛ̈n ku jɔ la bɛ̈n alë thëëi ke ku thëm wëëki. Ku thëm wëëki ka ye kɔc jɔ ŋök piɔ̈ɔ̈th, ku meth ke bï wëu. Ku akuc të lek ke thïn. Ku akuc të lek ke thïn. Kënë wal kɔc ake yäär. Ku yäär acï liu. Ku yäär ë liu. Ayïn jɔ da, yïn raan dïït, kara jɔl acol ku thöŋ thaa ciɛl bɛ̈n acie thaar ë tik cal. Cal ɣɔn thɛɛk ë tik kakë tɔ̈u ku thaar ë moc. Thaar ë moc bɛ̈n ku thaar ë tik bɛ̈n. Mɛn ka ya tök ë ke bɛ̈n wakɔ̈u kedhie. Ku jɔ wut tak, wu woi, acal ɣɔn ku woi yïn ka ŋic dɔ̈ɔ̈rden kë ca looi. Ke man ku be woi dhadu ka lueel ca jɔ nhiaar. Lueel ye laat, jɔ ye laat, ye jɔ nhiaar. Ku ka kui, lɔn jɔ yïn ë woi ke ca dhöl. Në miäk rï jɔl alueel këde, ku ya luɛɛl aya lööny piny an, rɔt jɔ köör ya thaa wut, ka thɛɛr kuɔl wään, adɛ, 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 cï gam. Mɛn ke go tɛl apul, ku le arëm mook, acol ke riir awël aköl. Ku ka cïn kë ca lɛ̈k en, ke ba bɛ la paal, ba kɔ̈u bɛ la dhom. Yen ka lɛ̈k en. Bɛ ke jɔt, bɛ ke la Thudan. Ee luel diäär ëmɛn ku jɔl a wɛ̈t thii ke, ke ka tik bï ke lɛɛr Junub, bï ke cïïr baai la tïŋ. Bï ke pïïr a tïŋ. Yen ka bï kɔc la dhuut thɛɛr wal. Okay. Ra ye röm. Yen ka bï röm thii gɔ̈k, nyan cï piɔ̈u la. Ke ye raan jɔl a gɔ̈k ke tik, mïthkï, yen tïŋ lɔl ë kërac, ayöl yɔm. Agut cï mɛnhda yöl yɔm ka ye ŋic guöp ɣɔl. Mɛnhda yöl yɔm aye ŋic guöp. Ë da ye nya, ke duɔ̈k ya cï thiak ke ya tiŋ thii. Ku tiŋ thii. Ka cie ya tiŋ thii rɔt tiɛɛl. Aye ya tiŋ thii rɔt miëth adhiën bï dɔc bɛ̈n. Ke man dɛ rɛ̈th wël abï tiŋ thii, nya yï wal. Aluel abï moc köök wal, ye kakë tɔ̈u wok akë. Ke duk aa ye lɔn acï thiaak ke yï tiŋ dït, ei wä ke weŋ de dït, abï jɔ ya bɛ̈n ë yï lom. Bɛ̈k kɔc lɛɛr bei, ku wok cuk ku baai ëmɛn, ku däŋ rou, ku thum wek ya cï wɔ teem piɔ̈ɔ̈th. Yen apuɔth. A we cu lëu kɔc dan ë South Sudan Big Bell, täŋ piɛth cïŋ de Jiëŋ, cïŋ thɛl lɔ cïŋ jut bɔ̈, ɛn ke Maliet Deŋ, raan tɔ̈ kënë ɛn ke jam kënë ɛn wën jam ëkööl cï kööl, ë mama Thiëŋdït. So, mama, yïn cuk lec arëët në wël piɛth kuɔn cak lueel, në yï ye raan, ku ye piŋ wël, ke wël ke ka ba ke piŋ. Aye kur ayöl yɔm, aye tiŋ wun yï la kɔɔr, raan thii, aye tiŋ wun yɔŋ, marɔdu, ku ye daai wun yɔŋ tiŋ paandu, ku tiŋ wëndu, ke keek wël aca keek piŋ. Wël ke ajiëŋ wok ëbën, ke we Jiëŋ Bor. So, ku yok Jiëŋ Jɔŋlei, ku yok Tui, ku yok Bor, ku yok Duk aman. Wo jiëëm röt, në South Sudan Big Bell. Kɔ̈k yïn ca lec arëët, në wël piɛth kuɔn cak lueel Nhialic kenë yïn. Yïn cuk lec arëët. Amin. Ku jakë kuc de dɔɔc cuk. Jakë pol. Ye raan kɔɔr anya. Na cak bɛ rac ku ye yen nya. Ke yen ke kërë rem. Ku kë cï wɔ jɔ yï wïc lɔ le ya nya tiŋ thɛɛr, ye lak bɛ kuany cök, ye ŋa jɔ yï ku. Ye ŋa jɔ, ye ŋa riääk bï. Ye dɔc cï wek ke kuany cök mɛn ama ye dɔc cï dï. Dai adhiëth dhïc, acän tiŋ cï kɔn dhiëth ŋɛ dai. Dai cak ka tiŋ kë kaai mɛl, ku cï dhiëth. Ke dai. Ke dai. Okay. Ku da wek ye wo jɔ cɔl ŋö mɛn? Wo, yï, wo ke ŋa juɔk jɔkdï, acie wo be ke lueel. We cï bɛ dɔc. Wo cie dɔc. Dai ke ke lë dhiëth, ka cak bɛ kaai, ku ye tik, ke ke dai. Nhialic kenë yïn. Yïn cuk lec arëët. Yak kɔc bɛ thok.